Заманхъулы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон сӕм кӕй нӕ цӕуы, уый фӕдыл. Арӕхдӕр адӕм ӕнӕ дон баззайынц сӕрдыгон. Кӕд ма ныртӕккӕ кӕмдӕрты ракӕлы, уӕд хъарм рӕстӕджы та кърантӕй иу ӕртах дӕр нӕ рантысдзӕн. Афтӕмӕй бынӕттон цӕрджытӕ хъизӕмар кӕнынц. Се ппӕты риссагдӕр фарста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы размӕ дӕр рахастой. Уый Заманхъулы цӕрджытимӕ куы фембӕлд, уӕд уым бӕстонӕй ӕрдзырдтой доны уавӕр куыд фӕхуыздӕргӕнӕн ис, уый. Бӕрнон кусджыты хӕс ныртӕккӕ у ацы хъуыддагыл бакусын. Куыд, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Кудзаты Уырысхан Заманхъулы цӕры бирӕ азты дӕргъы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕу донцух никуы ййӕфта, фӕлӕ ӕрӕджы доны ног хӕтӕлтӕ куы сӕвӕрдтой, уӕд хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм аивта. Хъӕуы дон ӕппӕт хӕдзӕрттӕм нал хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл адӕм хъаст кӕнынц. Мах холлоз цӕрӕм, ӕмӕ дон дӕлӕмӕ лидзы. Стӕй фаг нӕу. Ам махмӕ уарынтӕ нӕ вӕййы. Мӕ паливаткӕн дӕр хъӕуы уӕдӕ цӕмӕй цӕрой адӕм. Стӕй фос дарынц ӕмӕ фос дӕр сӕрдыгон дон фылдӕр нуазынц. Ахӕм уавӕры сты сыхӕгтӕ дӕр, уыдонмӕ дон ӕппынӕдзух цӕуы къуылымпытимӕ. Ӕмӕ ацы сыхӕй уӕлдай ма ахӕм уавӕры сты Заманхъулы иннӕ цӕрджытӕ дӕр. Кудзаты Уырысхан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма зымӕгон уӕддӕр дон вӕййы, фӕлӕ боныхъӕд куы аивы, уӕд та ногӕй кърӕнттӕй дон нал фӕкӕлы. Уалдзӕгӕй суанг фӕззӕгмӕ нӕ вӕййы фаг. Искуы-иу хатт нӕм цӕуын дӕр нӕ. Раздӕр цин кодтам, мӕнӕ нӕм хохӕй дон ӕрцыди, зӕгъ, ӕмӕ фырцинӕй мардыстӕм. Ер нал фаг кӕны. Ер нӕм ӕртӕккӕ хорз цӕуы, низ дзы зӕгъӕн и. Уӕртӕ барӕй бацӕут ме фенут. Вот ӕндӕр хӕрдон тыххӕй зӕгъӕм. Фӕззӕг ӕмӕ сӕрдыгон нӕ нӕ вӕййы? Сӕйрагдӕр уый у. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав уыди Заманхъулы, уым фембӕлд хъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕм ӕрдзырдтой бирӕ ахсджиаг хъуыддӕгтыл, алчидӕр дзы Битарты Вячеславмӕ радта йӕхи фарста. Сӕйрагдӕрты хсӕн донимӕ баст фарста уыцы ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ доны фарста хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ лыггонд ӕрцӕуа. Сӕрдыгон махмӕ Заманхъулы дон вӕййы ӕвзӕр. Уыцы хабар баст у уыимӕ ӕмӕ нӕ фаг кӕны фаг дон, хъӕумӕ хъӕусӕрмӕ нӕ хауы, нӕ хӕццӕ кӕны дон, ме нӕбон адӕмӕн раттын нӕу, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ тыхсынц уыцы ӕвзӕр уавӕртӕй. Мӕ Битарты Вячеслав ам уыди, ме мфарста радтой хъӕубӕстӕй цӕрджытӕ. Мӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, бабар кодта министр ЖКХ Майрӕм Тамаевӕн. Мӕ уый уыцы фарстайыл бакусдзысты. Ерын кӕнынц проект, ӕмӕ дзы кӕндзысты ӕвӕрст задвижкӕтӕ, цӕмӕй дон хуыздӕр хъӕубӕсты нӕ бон аразын у алы ранмӕ дӕр хорз куыд хӕццӕ кӕна, сӕрдыгон афтӕ. Сӕрдыгон дон ӕвзӕр кӕй фӕцӕуы, уый иу хабар у, фӕлӕ ма иуӕй-иу цӕрджытӕм дон куы рбахуртӕ вӕййы, уӕддӕр нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уый та уыимӕ баст у, мӕ хъӕу стыр кӕй у, уый. Ӕххӕстӕй дон Заманхъулы кӕцыдӕр хӕдзӕрттӕм нӕ хӕццӕ кӕны. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады, стӕй фарста куыд аиуварс кӕндзысты, уый нырма бӕрӕггӕнинаг у. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.